lagi sama aku, Eva. Hari ini aku mau mukbang makan udang goreng campur jagung. Dan ini terong kesukaan aku, guys. Yuk, mari kita coba yuk. Tonton terus videonya ya. Jagungnya, guys. Guys, gurih. Guys. Oh ya teman-teman, jangan lupa like, share, dan subscribe karena subscribe itu gratis loh. Bye bye.